Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ teˇ cawˬ haˉ tu leh, zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ veu leh chaw chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw chi ma ve anˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh, Ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ maˇ mawˬ jaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, awˬ hk'aˇ te tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Pa laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ law ve hk'aw, chiˇ aꞈ piˇ ve, g'aˇ va ve, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw nyi ma hpehꞈ ve, taˍ g'a ve htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve, dawˇ law ve, heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Bon lawˬ-oꞈ. Hto piˇ-oˆ. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ.